Cun sichu kong tlawmpal te ka vun chim ṭhan ta lai. Ka zawn hin sichu ngeimi zong nan um kho men. Atu ka vun chim sichu nih hrial dingmi sichu nih hrial dingmi kha eidin ah ei a ngahmi kan chimh hmasat hna lai. A hmasa bik ah sichu nih zei sa hmanh hrial hau lo. Sichu a ngeimi nih zei sa hmanh hrial hau lo. Ka ti tikah thikai ngeimi nih cun voksa te hna ei ngah lo maw? Bantuk cu exception in kan chiah lai. Si sichu a ngeimi nih zei sa hmanh hrial hau lo timi cu voksa tit zong ei ngah cun a meta zong ei ngah arsa zong ei ngah ngasa zong ei khawh si. Mah bantuk sa kan eimi nih sichu a kaiter timi a um lo. Cun tisik an hnah paohpaoh ei dih ngah. Tisik an hnah nih khan sichu a kaiter tuk timi a um lo. Ei khawh si. Ti kha ti si cun thingthei lei kan kal lai. Thingthei bal ti cu ralrin ding tampi um cang. I atu ah Laitlang a tam bikmi cu banhla tam men lai. Banhla zong kha duhtawk in ei khawh si ti lo. Cun misur duhtawk in ei khawh ngah lo. Pia lingmaw, lingmaw ti duhtawk in ei khawh si ti lo. Apple duhtawk in ei khawh si ti lo. Kan kaa chungah kan ṭheh i a thlummi paohpaoh khu cu i ralrin dih hau cang. I abana sichu ah hai a ṭha tuk hei ti te hna kha a hmaan hrimhrim lo. Ngandamnak caah te thingthei ei cu ngandamnak caah a ṭha tuk te ruah i sichu na kan ngeih ko buin te thingthei hna tam tuk kan ei cun kan dal colh lai. A kaih lo. E, makha sichu ahcun thingthei kha cu i ralrin dingmi tampi um. Ti. Cun tayi sa kan eimi ah Laitlang cu lakphak kan ding puri kan ei. E, ei ngah ma ti si ahcun a ngah lo. E, sichu ngaih ko ahcun maw lakphak din a ngah lo, coffee din a ngah lo, a ngah lo tiah kan chim ko lai. Zei ruang dah si ti cun aa ṭhingcho thiammi nih cun anmah te khan an sining te kha thluak hmang thiam deuhmi nih cun te khan an tuah i an play i an kal kho ko. Natin a tam deuh cu sikan an ngaih lo tikah khan ton lo ding an kan tong sual lengmang. Mah te khan a ngah lo ti tu khan chim a hau hnga. Cun sichu i a dika te khan kan eimi cu facang si tawn. Buh kan eimi nih khan sichu a kaiter tuk. Ei mah tikah khan kan nifatin kan eimi le buh a si fawn. Buh kha ei hlah u ti awk le ṭha lo. I zeitindah buh kan ei lai timi kha hau. I kan ei tikah pakan pakhat kha pakan pakhat ah khan le pung pung in pung si. I kan sining nih a phak lo zongah nilan hmaan ti kha theih au ti khan ti cheu ṭhen li a cheu i cheukhat kha buh cheukhat kha tisik an hnah cheukhat kha sa cheukhat kha a dang kan ei dingmi ti khan pali a ṭhen si. Pali a ṭhen i kaan khat kan ti tikah zalung pakan in si lo maw pakan kan eimi te kha si lai. Hrai khat lawng rak ding ti mat khot zong rak din kha ngah lo bantuk pawl kha pakan punghman kan ei nak pakan tein khan buh kha tlawmte lawng kha ei si. I kan ei tikah diriam tuk in ei a ngah lo. I diriam tuk kan timi cu buh kan vun ei kan vun ei kan paw kan ka vun thaw deuh buh kan vun i chap. Makha si chu ca cun ral ser cang. A ṭha tuk lo. Mah nak cha in cun buh i chapnak cha in cun atu ah rawl kheng khat kan ei, nazi pathum hnu ah kheng khat zong ei ṭhan ko u. Voikhat ei ah tam tuk kan ei si cun kan si chu kha vuk te a vun kai, kan ei lo ah tiin a ṭum ṭhan. Vuk a kai a ṭum. Mah nih khan tunai kan thahri a pit timi pawl i a khok tu kha si, a pit tu kha si. Mah kha ṭihnung tukmi si. Si chu kha a ṭum kho ti lo. I a ṭat kha ti khan a kai lengmang. Mah nih khan kan pum kha hrawh tuk. I mati kan ei dan din te kha nikhat na rawl voi thum eimi kan si cun voi li zong ei khawh si, voi nga zong ei khawh si. Natin kan ei tikah voi tuk le tam tuk in ei lo hau. Ti cun kha thingthei ei ding kong ah khan banhla pumkhat ei ding kan ngei hnga. Pumkhat zong kha kan si chu a kai deuh si cun tan ko i pumcheu kha zinglei ah ei, zanlei ah pumcheu ei khawh si ko. Zeipaoh kha ulh dih khi si lo. Lakphak din kan duh si cun hraikhat kan din i a tam tuk kan ti si cun hraikhat kha hraitan zongah din ko. Zinglei tlawmpal te din, kaa khat hnih te din, zanlei kaa khat hnih te din ti khan a ngah ṭhiamṭhiam. I kan ei tik tu ah khan vuai tuk in ei. Cun sekhan i piah lai si cu si din di din i ka ṭha ko e ti i vai piah. Na ṭhing ma ti ṭhing ko. Mah le mah i hlen si e a ṭha lo. Sibawi caah kan din piakmi hna si lo cu kanmah ca kan dinmi si. Kanmah le kanmah kan i hlen lo hau. Ti a ṭha bik in kan kal hau. Mizaw khi kan ton tawn hna cu sidin ding kan pek hna i an rak i piah lai hrawng khan cun din an fel ngai. E an rak i piah i kan check hna kha cu an ṭha ngai. E na ding ma te ka din ko ti. A taktak cu an rak ding tawn lo. Mah khakha atu lolo atu hoi hna cun hemoglobin A1C timi kha check ngah tikah khan kan check hna tikhan a phi kha a paw i lihchim ngah ti lo hoi in. E ka din ko timi zong kha lih an chim sual cu maka khan a lang cang i a na ding lo hi ta ti siapa aw ka philh sual ah ka buai deuh e ti khan a chuak ṭhan. E mah le mah i dawt lo khi si. Si chu zong thikai zong si ṭha tein din a haumi si ti zawtnak an si. Cun kha si chu si dah zeitik tiang dah din hauh? A dam tiang, a tlau tiang, zeitik tiang dah din hauh hnga? A dam tiang ma a tlau tiang dah, a ṭhat tiang dah? Si chu si timi cu eh, kha mah hlan ah si chu hi a dam kho ma? A tlau kho ma? Tlau kho, a tlau kho lo an ti te. Okay. Mah idea kha pom hau. Si chu ka ngai e, sibawi, uh, si ka ding ka ding e na si chu tlau cang a kan ti timi kha kan chim tikah bia te kha remh hau. A tlau cang timi kha chim lo in na si chu kha a ṭhing khawh cang, a ṭha deuh cang a kan ti, si din hau rih lo a kan ti, mah tu kha a hmaanmi si. Si chu timi cu a tlau lo, a dam cang timi zong um lo. I si chu a ngei balmi cu si kan ding kan ding i kan ṭhat ko ah khan cun si din lo zong in ei din in i ṭhing khawh si. Natin caan caan khat ah a chuak ṭhan ṭhiamṭhiam. A puang ṭhan ṭhiamṭhiam. Mah tikah a tlau a dam dih timi kha um lo. I bia kan chim tikah ka si cu a dam cang a tlau cang timi kha a um lo te. Cun thikai te pawl si chu te pawl kha Pathian nih kan ngaithiam sehlaw thlacamnak in ka dam timi te pawl cun eidin zeihmanh i sum hau lo thla ka cam lai i ka dam lai timi te pawl kha kanmah sibawi a min in cun kan pom lo hrimhrim. E, maka kha cu a hmaan lomi si tiah ka ruah. E, Pathian nih fimnak a ser i mah a fimnak chungah khan thluachuah a pekmi si tikah khan ti kan nan theih ko cang bu i nan zulh lo khan cu nanmah palh si tiah ka ruah. Theih ko bu i te ah mah lio kha ka piang huaha lo rawl in ka dam ko lai ti zong ti khawh si na te atu cu nan theih dih cang. I mantuk an khan a dam lo. Pathian nih kan ngaithiam seh. Pathian nih a tuah khawh lomi thil zeihmanh um lo. Thla kan cam zong kan cam lai, si zong kan ding lai. Tuah herhmi kan tuah lai. Pathian nih thluachuah kan pek piak lai i mah tu in khan kan dam lai timi kha kei cu ka pom ning si. Aa khat kho lo men nanmah pom ning he natin mah kha a ṭha bik zong si lai tiah ka ruah ti.